perut kembung, hidung mampet, dan papil. Nggak ada lagi semenjak pakai ini. Anak sering papil dan kembung. Hati-hati bisa bikin nafsu makan berkurang dan akhirnya BB merosot. Aku sedia ini di rumah bikin tenang, karena bisa bikin bayi untuk legakan hidung tersumbat, meredakan papil, perut kembung, dan masih banyak lagi. Bentuknya stick, praktis banget untuk dioles ke perut dan punggung bayi. Hangatnya pas bisa dipakai dari newborn. Cek sekarang di keranjang.